Non è il Varto Non è il Varto, è 13 Eh, è 13 No, è 13, bello, non può essere l'errore 13, è 13, vado 3, 7, 11, 2, 13 15, 1, 2, 13 13, 9, 4, 2, 13 8, 5, 13 E non si vuole, è 13 Sempre a 13 viene con me Perché io l'ho 13, ho fatto io, ho fatto io No, è 13, bella l'ho io Ciao Torino, mi vado via Vado lontano, che colpo di culo Come on Mom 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 Grazie a tutti